Hello friends, welcome back to my channel. Tæ heini por, kwah u khana ya phi kawi ka parom wa chaphang ar ngut ki kong. Kawi ka kong pyrtuit ko ka kong left, wa kawi wan pyrtuit ko ka kong right. Tæ kani ka parom toh chaphang ka jingknieh kput, ka jingknieh put kper hapyrdi ka kong left wa ka kong right. Hapyrdi khappud ka kper yong ka kong left wa ka kong right, tæ em uwi u soh, u soh wa da soh. Tæ ha kawi ka sngi ka kong left lai pait ko ya utæ u put kper yong ka. Dep tæ kyntur put ko chawa lait utæ u soh, khnang yow hap utæ u soh hapoh kper yong ka, ni daw kwah ko ya uta u soh u man u yong ka. Manda dep ko kyntur put kamtæ, dep tæ yeiñ ko charut, tæ pait ko i kper yong ka waroh chawah chaneiñ. Tæ heitæ i por wan ka kong right. Tæ manda poi ka kong right heitæ u put kper yong ka, da yoo ko wa da em ka kyntur. Dep di tæ, tæ yamai yania ki hapyrdi ka kong right wa ka kong left, du neibhah utæ u put kper yong ki ar ngut. Dep ni tæ ka kong right da phone ko cha u heh chnong u wan pait utæ u put yong ki, itæ jingyamai yania jingkajia yong ki. Tæ hadien tæ wan u heh chnong, tæ manda wan u heh chnong, dep tæ da e raw ya kiwa toh utæ u soh em u ha khappud, da ong u ya kiwa lada hap u soh chaliang yong ka right, utæ u soh, utæ kper nadooh u soh chaliang ka right toh i kper yong ka kong right. Lada jia wan hap u soh chaliang ka left, nadooh utæ u soh chaliang ka left toh i kper yong ka kong left. Tæ ni tæ da ya ngait ki ya katæ ka rai wa da e u heh chnong ya ki. Dep tæ ya lai liwan ki jar ka luti. Ka kong right da liwan ko cha yung, da jngai ko ni tæ thaw kamwa 4-5 meter. Hynrei katwa ka kong left wan da pynleh yeiñ ko charut. Tæ ka kong left manda yoo ko ym kyrwuñ dien de ka kong right, da khut ko utæ u khynnah u khait utæ u soh. Toh da leh khnang ko, da kyntur put khnang ko, da kwah ko u khait utæ u soh, ni daw kwah ko yoh uta u soh. Hynrei heitæ i por utæ u khynnah da toh pynur pynban utæ u soh, da utæ u soh da pat u chaliang kper yong ka kong right. Tæ heitæ i por ka kong right da sñiaw ko wa ur, da kyrwuñ dien ko, da yoo ko, da phet ko, la him ko utæ u soh, wa da tan ko ya u bru u soh cha ka. Tæ ka kong left da sñiawsih, da khuslai ko wa toh wa da duh ko uta u soh. Hei mut yong ka u khait ko uta u soh, u yoh ko u soh, hynrei da duh pynban ko u soh u bru. Tæ toh katu pait i, iwa jia hapyrdi ka kong right wa ka kong left. Leh stad sang ko. Phi ho pa pun da ong nga heini u put. Uni soh yong nga se. Phi. Heini, ka sap heini se. I kper tæ rap he. Tangwa yoh nang kyntur jooh o sa katai ka tymmen. Yoh nang hi jooh. Phi ka leh stad sang ko, ong pa wa ndu rim heini u put i. Phi. Oi, pa wa, pa wa re. Uni soh tu yong nga, pai nang yu pani yet. Pynkhor pho, yu yu pki. Mut pho nga wa kom. Pai toh wai lymbuit. Hei ma, sñiawbha phi wan ha kani dok pynhiar kpoh. Em kani tymmen o kani kper o, sñiawbha phi. Wan katæ. Tæ ka thaw itæ. Ka ye yoh phi tæ. Rai mar phi, kani kani tymmen o nu soh o, u booh papun o, nadooh rim heini. Rai phi. Tæ kam e bha. Kam chaw leh tæ. O, kamni ni phi ka rai. Lada hap uni u soh chini liang, uni u soh ni kper toh yong pha. Lada hap uni u soh chini liang, ni kper toh yong pha, sñiaw. To kam ka jingpynyoo wa da ngait phi kini ki rai, to ong lang ini rah i kti yong phi. Ong bood yow ong ama. Ynne ka sngi. Ynne ka sngi. Da chim i ka rai. Da chim i ka rai. Da hun lang i. Da hun lang i. Everything you know is in your mind. Sep, sep, sep. Toh re yong nga pia ni hok. Sep, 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 sep.